Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, aijja beci zoruri hóbor loi házir óiyi. Israilor láttat fottí din ehón beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér. Hás gorí onora só, Gazar mazé Israilor beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol cúru goijjé. Ar ín ki hoói cúru goijjé? Buijjón mani ín ki hoói cúru goijjé? Ar Hamas tor fóti ín juab ma ki hoór, keén gorér? Ínor hotá aijja video mazé hoó zaibo. Israilor beci dhoóñr hámla goijjé. Onora só sóbi mazé sai buzi faribá, video sónor honó zorurot nái. Hottór hámla goijjé onora sóbi mazé sai buzi faribá. Tobe hámla endilla hótornak óiye dé, ar sirif ek zagat no, alok alok zagat hámla goijjé. Report mutabek 21 zonor uore manúic mara giyé, ar 80 zonor uore foijjonto manúic gáil. Sirif ek dinor bútore. Ek dinor bútore báiyain edún manúic mara zan, edún manúic gáil on. Ar Israilor toroftún hámla ín gorédde báiyain ebbe mani honó hosúri sára. Mani Hamasor ulda fulda, Hamasor baza diyére mani ítarar hotá mutabek Israilor toroftún hoódde, añára hámla ín hoódde Hamas toroftún zibá yellow line di, mani yellow line uggwá zibá mani diyé ceasefire mutabek, e yellow line íba dháki Hamasor manúic ókkol aiccé de yíanolla bóliyoré, illa Hamasor rule ore báinge, yíanolla bóli añára hámla goijjí de Gazar uore. Tobe onora ekkán báfo sai, yellow line zibá asé, íbar dháke Hamas aiccé de óile Hamasor uore no hámla gora foittó. Hamasor uore maro. Iye tuáñra ekku fúañti 80 zonor uore manúic gáil gorí felon, 20-25 zon loti manúic mari felon. Un ki Hamas, un ki yellow line, yellow line zibá asé íbar dháki ítara giyé de, public giyé de? Na. Public ó no za, honó manúic ó no za, maiyafuain ó no za, gurafuain ó no za. Kintu Israile maijjé de maiyafuain, gurafuain, public ore maijjé de. Hamas giyé hoódde Israil to Hamas unore mari dahá foittó. Hamas yellow line or hañsat aiccé de, tolla bóli añára Hamas ore maijjí de. Óti Hamas ore maijjí de, video ín dahá foittó, ín ki gora foittó ben? Ítarare mari dahá foittó. Na, ere to Hamas to yellow line dháke no za. Yián to sirif ekkán misá hotá. Yián to Hamas ore elzam lagaiyé de. Kiyólla lagaiyé elzam? Gazar uore zibá hámla goijjé, public ókkol mari felaiyé, manúic ókkol mari felaiyé. Yiánor bodola ma elzam lagai de honnán Hamas yellow line or dháke aiccé de tolla bóliyoré añára Gazar uore hámla goijjí. Kintu hotá ekkán ekkán bilkul no bone. Hamas yellow line or dháke aile Hamas ore no mari faribó. Hoó ki no? Gazar fúañr mazé kiyólla Israil to hámla gorí public maribó. Kintu Israil abar jong furu saf cúru goríbolla bóli kucíc gorér báiyain. Onora dekór, aijja háilla 2-3 dinor bútore Israil beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goré, zine zine beca beci manúic ókkol mara zar Gazar mazé. Toi báiyain, hás gorí Hamas torfóttu beci zoruri hotá hoiyé báiyain. Hamas torfóttu hoiyé de Israile, mani Israile zibá yellow line banaiyé, yellow line hoilé zibá ceasefire agreement mutabek, ceasefire agreement mutabek yellow line banaiyé, íbar mazé onorare yar age hóbor ma fottí din daily hóbor ma hoi félai. Yellow line zibá banaiyé, íbar mazé 50, aicto fán Gazar fúañ borat gorí ek borator beca beci zaga, mani 58% zaga Israilor átot, yar baade 42% zaga Hamasor átot mazé accíl de, agreement mutabek. Tó baade zibá 58% zaga dil, hontarare mani Israilore elakar mazé 58% zaga accíl, e 58% zaga yíanor borderor mazé ki goijjé ítara uggwá line buwa gorai félaiye, yellow line. Mani íbar edákke Hamas ó aái no faribó, honó Folostinor mani Gazar manúic ó yellow line cross gorí ekku loi aái no faribó. Engori tara uggwá yellow line hoi line buwa gorai direct. E line zibá buwa goraiye, íbar bútore Israilor IDF ó zai no faribó. Ókule, ekule IDF tákibo, ókule Hamas de ar Folostinor manúic ókkol tákibo. Tó Hamas torfóttu yá ki hoó? Hamas torfóttu hoó de Israilor IDF ókkole, mani Israile yellow line zibá ki accíl, buwa goraiye de asé, mani, ki agreement mutabek. Tó yellow line íbare Hamas, mani Israilor IDF ókkole cross gorí bútore goillé goi. Israilor IDF ókkole yellow line zibá agreement mutabek buwa goraiye, íba mutabek no táki tara kobza goríyor mani yellow line baraiyóre abar Gazar bútore goillé goi. Ehón tarar átot mazé report mazé hoó de na, dekó de Al Jazeera report. Ek dókottún baró beca beci zaga ehón Gazar, ek dók, ek dókottún baró tó foila loti beca beci Israilor control mazé, ehón Hamasor tó abar hoó de beca beci aró zaga ehón Israile yellow line ot cross goríyore zibá ceasefire mutabek yellow line dil íbar ot cross gorí bútore mikká goríyore Gazar ehón ek dókottún baró beci Gazar ehón Israile IDF ókkol control gorér en hoiyóre báiyain Hamas torfóttu hoiyé báiyain. Tó báiyain onora ekkán dilor mazé yián uain agreement zibá ceasefire goijjé, zibá agreement goijjé, yá ma sairgán dec guarantee loiyé de báiyain, inor honó hóbor uddá nai, dec in no uddá mater. Hamas torfóttu yar age hoiyé, dec zine ki loiyé, guarantee loiyé dec inor torfóttu action lowa foribó, tarar torfóttu mata foribó, en hoiyóre Qatar ekkán mattil, yá baade ar hodin dec báiyain Turki, Egypt, ar endilla ki asé, Amerika asé, no uddá mater báiyain. Israile báiyain Amerikar ejazot sára honó zagat ma hamla no goré báiyain. In bekkín Amerikar plan báiyain. bekkín Amerikar plan. Amerikar ejazot sára Israel honó mikká hamla no goré. Tó bái, ín óile Amerika ejazot de tolla Israel hamla Gazat goré, Lebnanot goré. Onora report ekkán só, yián or mazé hoódde Lebnanor mazé Israel ottu hamla goijjé, beci hótara hamla goijjé bái. Israel Lebnanor loiyó ceasefire asé. Lebnan loiyó ceasefire asé. Gazar loiyó ceasefire, Gazar mazé hamla cúru goijjé, Lebnanot asé, Lebnanor mazé ki goijjé, hamla cúru goijjé. Kintu bái, duní zaga loi agreement asé, kintu Israel agreement goré de. Israel agreement bilkul no mane. Israel honótte agreement mani de endilla nái. Toi agreement kiyólla goré hoilé Israel agreement goré de hátiyar fúrai zailé mottor ekkán hátiyar baráibolla bóli, bol baráibolla bóli goré de agreement. Toi bái, onora to cúndor gorí buzito mone hoó de óile Gazar sairó dhakor halotoré ar map or halot, mane graph yián sailé onora buzi faribá de Al Jazeera torfóttu jari goijjé de, mane Al Jazeera ziba news channel asé, íbar torfóttu jari goijjé de, mane aijja. Toi onora graph yián sailé cúndor gorí buzi faribá, onora añí graph yiánor babote ziín asé, ínoré buzái dim cúndor gorí. Onora só graph or mazé dóla ekkán ziyán zaga dekóra. Yián loiyóre bái dóla zaga yiánor mazé, yar bútore uggwá óloidda line asé. Óloidda line or oçák ziyán asé doriyar ikká, yián óilde Hamas or átot mazé 42% asé zaga. Onora dóla ziyán onora daháir, dóla dahá zar sairó dhakottún, yián óilde Israel or átot, mane IDF ókkolor control or mazé zaga yián aijjó foijjonto asé. Toi tákile Toi onora hoi faro né, Israel ottu zodi Gaza ttu neilto mone óito buli óre. Mane Israel ottu agreement mutabek Gaza ttu neili zon goi asté, kintu Israel e Gaza ttu neilto mone óito buli bái, onora ziyán dóla zaga dekó, 40, sorry, 58% ottu beci zaga ziyán Israel e kobza goijjé asé, foijjonto Gazar bútore Israel military asé. E zaga yián or mazé onora só, sóbir mazé lal lal fúra asé de bái, endilla. Ín óilde 40cán zagar mazé, mane Gaza sairó dhakottún 40cán foijjonto, mane checkpoint or dóil gorí óre, mane position loi loi óre, position loi loi tará ki goijjé, gáñthi banai bái. Hoán 40cán Gaza sairó dhakottún. Ér bútore dhoóñr dhoóñr gura military base banai félaiye sairgán bái. Sairgán military base 40cán foijjonto gura gura endilla ki checkpoint or dóil gorí bái tará ki banai félaiye, gáñthi banai félaiye. Hoçé Gazar bútore, Israel or kúle no, Gazar bútore góli óre 58% zagar mazé Israel or torfóttu endilla goilló diya. Toi bái, ekkán jinis buzíte sailé Gazare ehón Israel e beci zaga kobza gorí félaiye bái. Beci zaga kobza gorí félaiye, onora báfo na. E 58% zaga yián or mazé bái honó Folostin manúic aito no dile, Gazar bútoror zaga. Buijjó né? Ziín 7 Októbor or age, ziín Hamas or átot accíl zaga iín. Iín óilde 7 Októbor or age 2023 or Folostin manúic ókkolor gór, bari, bekkín ere cúndor gorí tará zibon gorér diya. Endilla zaga bái, Gaza fura elaka yiánottú 58% zaga, eddottún beci zaga Israel e loi félaiye ehón. Already loi félaiye, zaga yián or mazé 40cán lodi checkpoint banai félaiye. Endilla Gazar bútore 58% zagar mazé sairgán military base banai félaiye dhoóñr dhoóñr. Buijjó né bái? Kintu toi hosúri to de Hamasor, fura duniyai bái. Amerikaye Hamasor hosúri di félaiye dhoóñr gorí. 58% zaga Israel e kobza gorí félaiye, fura West Bank kobza gorí félaiye, Lebanonor uore hamla gorér, Siriyar uore kobza gorér, Lebanonor uore kobza gorér. Buijjó né bái? Folostini 70,000 foijjonto Folostini mari félaiye, lak 2 lak lodi gahil gorí félaiye. Buijjó né bái? 2 million loti Folostini manúic ókkol bekkún waiccá tireiccá. Yá baade yó hosúri bóle Hamasor. Yá baade yó hosúri ki de Hamasor. Israel or honó hosúri nai bóle. Mane Israel or zoriya manúic waiccá de no. Israel kobza gorér de no. Israel hamla gorér de no. Hono gorér de hono hobo. Buijjó né? Kintu e hotagán hoiye honikka nai. Aijja añí ze hotagín hoiyí, kobza gorér de Israel e, marer de Israel e. Hamasor hosúri kiyólla hoitó, en hoiré, onorar hotá ziyán hoiré, endilla ekkán hotá hoibolla manúic nai be. Endilla ekkán hotá hoibolla honó dec nai, honó uggwá dhoóñr manúic nai. Folostini maincór sáñt dibolla uggwá honó dhoóñr manúic nai, honó ekkán musolman dec sáñte no tiyar bái. Buijjó né? Te ziín Arob dec ókkol asé bái, tará sailé situation ore hom bodoli fare. Middle East or situation ore, Folostini manúic ókkolor situation ore ek dinor bútore Arob dec ókkolottu eddur power asé bái. Arob dec ókkolottu eddur takot asé. Tará sailé ek dinor bútore Folostinor ar sairó elakar mazé soler, goddari soler, Israelor ar Amerikar goddari, inore ek dinor bútore hótom gorí fare. Bana, tumi asé de ancto nomor Arob dec zodi miliyóre zodi ekku fúañti hotá hoó, ekku fúañti hotá hoó dóri. Kintu tará ettefak no goríbo. Tará ek dece ar decóre biccác no goré. Tará ek dece ar decóre biccác no goré. Edde sairgán dece mocora goille, tinnáne zai hoói degói Amerikare, añára mocora main dile goijjí diya, Amerikar hélaf inla goríbolla mocora gorí diya. Folan toi mocora goríbolla bóle tuáñra dhahaiyé hone, folanaye dhahaiyé, engorí toi Amerika de Israele folanar hélaf action goríbo. Endilla soledde bái midiya, ekkán arekkán biccác goríbar kessú nái diba. Kiyólla, ekzon duizone mocuwara goille, arekzone Amerika lagai diye, Amerikar hélaf tuáñra mocuwara gorír hoiyé. Etolla to Arob decor halot endilla soler. Aró feder ói zaibo muntu. Kiyólla hoilé Arob dec ettefak óibar nam odde no, bolke na ettefaki aró baredde. Alok alok musolman dec ókkolor mazé dehón Arob dec ókkol goli goli zogora ókkol gorabar, hoijja ókkol gorabar. Buijjó né bái, musolmanor zin uore ottacár soler fura duniyair mazé, sirif Arob dec ókkolor zoriya bái. Arob dec ókkol ettefak no ónor zoriya fura duniyair mazé alok alok manúic ókkol ki ói giyé? Sira sira, sira sira, sira sira ói giyé. Zar gin tete ói giyé goi. Zattu ze mone hoó, zattu zare mone hoó tare mari fela, zattu zare mone hoó tare giya gorí fela. Nizor faidalla buli bái Arob dec ókkole ki ki no goredde asé. Sirif nizor faidalla buli gorí. Arob dec ókkolor to ki nái, kintu bekkín asé, yá baade yó lalsi, lalsir zoriya aijja musolman ókkolore emikká mela mariyóre, Arob dec ókkolottu ar western country ókkol loiyóre Amerika loi mili zeén mone hoó eén ókkol gorer. Aijja Folostinore kobza goitte goitte bái Israel Arob, ze Arob dec asé añáder, ei Arob dec ore yó hámaká ki goríbo? Giya goríbo, kobza goríbo, kiyólla hoilé onorá to fúinno de asé. Ze bak gusso há, mancé gua en hoilé bak buru óile yó gusso há en hoilé uggwá hotá asé bái. Te Yahudi ókkolor adot hone kobza gora adot íba no saibo. Hotá buijjó né bái? Arob dec ókkol 1 lak sáñt di faribó de. Buijjó né bái? Siriyaye ehón Israel Amerikar sáñt der, kintu Siriyar uore aicá foijjonto hámla gorer, kobza gorer. Lebnani, ehón Lebnanor sorkar zibá asé, Amerika de Israel sáñt der, kintu aicá foijjonto Lebnanore kobza gorer, hámla gorer Lebnanore. Buijjó né bái? Israel Amerikare zeto gom fua laiba, eto Amerika de Israel duní zone mili gas golai dibo fún baire. Zendilla niki Siriya de ar Lebnanor sorkarore golai der gas. Buijjó né bái? Ze Arob dece bái Amerikare edún edún tiyar faida gorer, e Kotor, ze Kotorore Israele ze hámla goijje. Buijjó né bái? Amerikar de ar Israelor fottán no dóre de Kotore. E Kotore diye ki no de dabai uggwá. Te illa fottekkán Arob dec ókkolor uore dabai asté asté aibo. In Israele de Amerika tarár hálot sai gore duwa. Tarár lorasora sai borabor de de. Buijjó né bái? Te aijja hobor dil, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó acá gorí. Te bái hálot fura duniyar mazé hálot beci hóraf ói aiyér de, bála ói aiyér de no aiyér. Baré de dehá de homedde nái. Te onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment ot hoi aiba. Assalamu alaikum.